familio nie wie, kaj jej ojcowie, opowie są pochowani. Nie mogą zapolić kiercki. Oberschlesien ist mein Liebesheim. Witam was Rostomili ze Mysłowic. Sumy na mysłowskim ringu. I bez czytajliki będę was kludził po Mysłowicach we dzisiejszych granicach administracyjnych. No i tu chciałbym zrobić jeden tajlik. Godo mnie za dużo pomina. Dwa, ale kiedy zobaczył wiele tu atrakcyjów, to żech powiedział nie, muszą być czytajliki, musimy to potajlować na czytajle i bez 3 tygodnie będę was kludził po Mysłowicach. Mój kamrat kiedyś powiedział, a w Mysłowicach nie ma nic wiedownego, okrom draj eke, o którym opowiem za tydzień. W następnym tajliku, nie wiem, czy on będzie za tydzień. A ja wam udowodnia, że Mysłowice to turystyczna atrakcja Górnego Śląska. Wczoraj żech dostał taki przewodnik, śląskie przewodnik pozytywny, śląsko organizacja turystyczna to wydała. No i słuchajcie, co tu mamy? Skarby Zagłębia i okolicy, Sosnowiec, Mysłowice. No pieronie, tak kludzić persony na felerno cesta. No, w okolice, ale nie mogli tu ten siewierz i zawiercie do okoliców, kiedy im było mało. A Mysłowice to richtig śląskie miasto, bo na amcie mamy śląsko fana. Ja na żadnym amcie nie widziałem śląskiej fany. Ja, no, beispiel jak są jakieś Dzień Śląskiej Fany i insze, no to ja. No ale tu durś wisi śląsko fana. Dzisiaj mamy czerwiec i mamy śląsko fana na amcie. I ta śląskość tu była, je i będzie. Polska, Zagłębie, po drugiej zajcie Brnicy, tukiej przemszy. No ale to w następnym tajliku przy draj eke. Teroski zaproszę was do Mysłowic, do Ćmoka, Janowa, Bończyka, no i co jeszcze? Ćmok, Janów, Bończyk i Piosek. To już jadymy. Mysłowice, po niemiecku Myslowic. To miasto na prawach Krysu, w którym kwateruje kole 75 000 pomieszkańców. Miejscowość była związana bez stolecia ze ziemią pszczyńską. Osada założono we XI stuleciu. Prawa miejskie uzyskała przed 1360 rokiem. Sztattajlami Mysłowic są Mysłowice, Bończyk, Piosek, Jonów Miejski, Ćmok, Słupna, Brzęczkowice, Brzezinka, Morgi, Larysz, Wesoła, Krasowy, Kosztowy, Ławki i Dziećkowice. W 1975 roku dokuplowano nowe sztattajle Wesoła, Kosztowy, Krasowy, Brzęczkowice zusammen ze Słupną i Mielin, Chełm i Kopciowice. Te 3 ostatnie odłączono w 1994 roku. W 1976 roku dołączono Dziećkowice. Miejscowość graniczy z Katowicami. Za nami kościół Najświętszej Panienki ze XIV stulecia. Pierwej mniejszy i gotycki, nie skorzej przebudowany we duchu renesansu, a kiedy wejdziemy rań, to zobaczymy 18-stuletni barok. W połowie XIX stulecia Mysłowice i okolice gibko się rozwijały. Katolików było już kole 9 000, no a stary kościół rzymskokatolicki, o którym my go dali, narodzeniu Najświętszej Panienki, mógł pomieścić 800 personów. Toż farosz chciał, co by powstał nowy kościół, no ale tyle winklerowie
którzy skierowali tutaj, powiedzieli: dobre, możecie zbudować nowy kościół, no ale oddajcie wanielikom, no bo tyle wiklerowie to byli wanieliki, oddajcie wanielikom, którzy nie mieli tutaj kościoła, stary kościół, no i starszy kościół we Mysłowicach Narodzenia Panienki. Faroś się zgodził, markiewka, no ale katoliki, parafianie powiedzieli, że nie. No i budowa stanęła. Tyle winklerowie wycofali się ze finansowania nowego kościoła. Kolejni farożowie zbierali pieniądze, no ale nic to nie dało. Kulturkampf nie skorzy i utrudnione było budowanie nowych rzymskokatolickich kościołów. W końcu w 1891 roku we sznicie neogotyckim powstał ten kościół Najświętszego Serca Pana Jezusa. Dzisiaj odremontowany i tu we ostatnio ziemsko rajza wyruszyła we trule niesiono moja prauma, o której jeszcze wam powiem na Kirchhofie. Wanieliki doczkali się swojego kościoła. Wybudowali go samemu. Niestety je zawrzyte, a za nami właśnie ów kościół świętego Piotra i Paula, wybudowany w 1877 roku we sznicie neogotyckim. Wcześniej w 1855 roku było tutaj pierwsze nabożeństwo wanielickie. A farożem jest tu Adam Malina, prezes synodu kościoła wanielicko-augsburskiego we Rzeczpospolitej. Ono ogląda, jeśli ogląda, to go pozdrowią. W 1894 roku we Mysłowicach powstała szczela rejestracyjna dla Ausländrów ze Austrii, Galicji i Madziarów. W 1910 roku budują ta modernistyczna przewiązka, nie wiem jak to po śląsku zamianować. I tutaj persony udawają się nawet do Ameryki. Funguje to do 1914 roku i przewijo się tutaj bez te lata prawie 1,5 miliona personów. W 1870 roku w Mysłowicach powstała promenada kierok ludzi od Bahnhofa w Mysłowicach do Słupnej, do dworu Słukowskich. 3 lata nie skorzy, jest ona główną trasą spacerową kierok ludzi do Dreiecke, kaj będziemy we dalszym tajliku. Znajdujemy się w parku przy promenadzie. Fajnie tu mamy i fontanny, no i nawet człowiek się kąpie. No ale nie wszyscy wiedzą, co to było w czasie. No ci ze Mysłowic wiedzą, ale trzeba o tym gadać. No i przód, w latach 1941-1945 był tutaj zastępczy hereszt pod kierunkiem nazistowskich Niemiec. Przewinęło tutaj się 20 000 personów, które nie skorzej trafiały do Auschwitz albo były stracane we publicznych egzekucjach. Umrzyło tutaj 204 persony. Były 3 baraki murowane, 3 drzewiane. Hereszt zamianowali Rosengarten. To była takie einfachowe miano od heresztantów i od ludności wymyślone. Czemu Rosengarten? No, temu, że przed głównym lagrowym budynkiem było narzędzie tortur, które było kołowrotem nabitym gwoździami. Przywiązywano tam hereszczanta. Jeden hereszczant okładał go pałkami, 4 inkszych kręciło, no i krew pryskała na ściany, choby kolce rozów. Bez to Rosengarten. Dzisiaj, nawiązując do tego, mamy tu prawdziwe rozy. To jest bez to zrobione, żeby nawiązać do tego miana Rosengarten. Dzisiaj to jest fajnisty Rosengarten. Można się powoniać. Rozy
No a kiedyś to było takie miano, które budziło strach. Toż Rosengarten ma dwa miana w latach 40. no i terocki XXI stolecie. Po ceglastych budynkach zostały dwie ściany. Jeszcze jedna na wierzchu przy Dinkmalu, ale to zarostki. No i ta przewiązka, bo to też wchodziło do placu tego hereszczu. No ale co było nieskorzej, w 1945 roku przychodzą tu komunisty polskie i sowieckie i w lutym organizują tutaj lager. Nic nie muszą budować. Przyjmują te zabudowania i powstawał lager koncentracyjny. Nie lager roboty, bo te były przy grubach, przy grubie Mysłowice też, to że godą przy ostatnim tajliku. No ale lager koncentracyjny dla Ślązoków i do Niemców, którzy byli wpisani na pierwszo i drugo Volkslista. I tutaj fungował do 1947 roku. Zginęło tutaj 2331 personów. Marek Łuszczyna szrajbnął taki buch, mała zbrodnia, polskie obozy koncentracyjne. Werci się to przeczytać, tym bardziej, że to szrajbnął Polok, nie Ślązok. To były lagry koncentracyjne. Plac kaźnie Ślązoków i Niemców, który był zmajstrowany od polskich komunistów. I my musimy o tym pamiętać i oddawać zoca naszym ojcom. Przy promenadzie i fragmencie muru, o którym że godał mamy Dinkmal, który upamiętnia ofiary tego hereszczu, no i tego lagru. I ja pamiętam, jakże tutaj stał ze śląską faną pod koniec stycznia, kiedy były obchody tragedii górnośląskiej i oddawał zoca. Te obchody tutaj przy tym Dinkmalu organizuje Śląsko-Ferajna. Wszystkich członków pozdrowią. A teroski oddam zoca za pola Kiercka, co by upamiętnić naszych ojców. Sumy na Kirchhofie Wanielickim, kaj między innymi chowano ofiary polskiego komunistycznego lagru koncentracyjnego. Tutaj chowano Wanielików. No i kuknijcie, są tu roztomajte miana, familie mianów Sommer, niemieckie Arnold Sommer. No ale tutaj kuknijcie Walenty Kuczowicz, 34 lata, troszkę starszy ode mnie. Franciszek Jaruszowiec, 47 lat. To są słowiańskie familijne miana. Tu Karl Sachs. To były Ślązoki, nawet te ducha słowiańskiego, no ale były wpisane na pierwszo, drugo Volkslista i byli uznani jako zdrajcy polskiej nacji. Posłuchajcie jeszcze, będę tłumaczył na bieżąco z polskiego na śląski, to już mogę zrobić mocka felerów. Marii miała 4 lata, kiedy 10 maja 1945 roku ubeki wykludziły z chałupy jej ojca. Już więcej go nie ujrzała. Dopiero w 1998 uzyskała akt zgonu. Nie traci nadziei, że zapoli Kiercka na jego grabie. Ojciec mianował się Willi
Ilefeld i to familijne miano po wojnie stało się jego przekleństwem. Nie był we Wehrmachcie, nie bił się po żadnej zajcie, nie angażował się we polityka, no ale był Niemcem rodem ze Beuthen, ze Bytomia. To on, a mono ino podobne familijne miano. Nie wiadomo. Kiedy powstał Instytut Pamięci Narodowej, krewni szrajbnęli tam ze zapytaniem o losy Ilefelda. Okazało się, że ktoś o podobnym familijnym mianie figuruje we buchu o lagrze koncentracyjnym, tu jest szrajbnięte roboty koncentracyjnym, tu poprawią we Mysłowicach. Znodli też trop we buchach ze grabów, ze kirchhofów ewangelickiego i katolickiego we Mysłowicach. No ale nie mają pewności, eli nie rozchodzi się o kogoś inkszego. I to jest też tragedia, że familio nie wie, kaj jej ojcowie, upowie są pochowani. Nie mogą zapolić kiercki. Zobaczcie, wielatuje tych krzyżów bez żadnych mianów. I zarostki na takim jednym krzyżu, przy takim jednym krzyżu zapola kiercka, co by oddać z oca tym wszystkim, którzy tutaj spoczywają na tym Kirchhofie. Ślązokom i niemieckim Ślązokom. Ruhe im Gott. Drugim placem, kaj chowano tych, którzy poginęli we polskim komunistycznym koncentracyjnym lagrze we Mysłowicach, był cmentarz rzymskokatolicki na ulicy Mikołowskiej. Tu też jest pora Dynkmalów i familijne miana i słowiańskie i germańskie. No ale zobaczcie, jak to wygląda. Administrator Kirchhofa nic nie dbał. Ja tu był na podzim, na zima, to tu wszystko było widoczne. Teraz wysoko trawa porosła i nawet kajmun zapolić kiercka. No kaj z zapola, bo tam jakieś dojście je. W każdym razie apeluję do administratora Kirchhofa, co by zadbał o pamięć naszych ojców. Na jednej tabulce ktoś miał opowoga, co by szrajbnąć, że tutaj spoczywają ci, którzy poginęli we lagrze zagłady we Mysłowicach w 1945 roku. Lagrze zagłady. Ja zosta do tych, którzy mają opowoga o tym pisać. A teraz jo zapola kiercka tutaj ze drugiej zajty, no ale tu jest taka tabula, co je wyblakłe, nic nie ma szrajbnięte, coś kiedyś było, nie wiadomo co, mono i nikt nie pamięta o tej personie, bez to jo by da pamiętał, jo oddam z oca tej personie, która została zamordowana od Polaków we z oca wszystkim Ślązokom, z oca wszystkim niemieckim Ślązokom. Tutaj, na tym cmentarzu spoczywają moi prastarzykowie. Niedaleko tego kraju są pochowani ci, którzy w lagrze w Mysłowicach zostali zabici. Ja
patrzą na to jako bajtel, no ale żech nie wiedział, dopiero niedawno żech odkrył, że tu takie coś jest. Nikt mi nie powiedział o tym. Norbert Handy i Elsa Handy umrzyli w 1989 roku, 3 lata przed moim narodzeniem. I dzisiaj oddam im z oca za pola Kiercka. Dzięki nim dzięki nim istnieje Norbert i Elza z tych śląskich ziem, z tej śląskiej ziemi. Grab moich praupów leży tak po środku na Felswiedownym placu. Po mojej lewej zajcie ci, którzy byli ubici w tym lagrze, w którym godą. Po mojej prawej zajcie wojoki, które bili się w I wojnie światowej, albo tak jakby to niektórzy wiedzieli, w pierwszym Weltowym Krigu. W I wojnie światowej, która była w 1914 roku się napoczęła, w 1918 się skończyła i tu mamy po 10 takich dynkmalów, małych grabów, no ale zaś administrator cmentarza nie dbo nic. Zobaczcie, jako wysoka trowa, tak samo jak tam. Apeluję jeszcze raz, co by zadbać o pamięć, to je też tu są i też nasze ojce i nie ino, bo mamy tu wojoków z armii niemieckiej, naszych ojców. Mamy wojoków z armii ruskiej, które tutaj te wojoki były i też się biły, tutaj poległy, tutaj ich śmierć zastała. Mamy też wojoków z armii austriackiej, no to też nasze ojce z Śląska Cieszyńskiego albo Łopawskiego mogą być. Mamy i też wojoków z innych armiów sprzymierzonych, beispiel armią serbską. I chyba, że kiedyś madziarsko widział, jakże tu było, jak jeszcze tej trowy nie było. Fajnisty plac, o którym mało kto wie. Ja wiem od bajtla, zawdy mi go dali jak na grab prastażyków, to przy tych wojokach. I ja dzisiaj no nie oddam z oca wszystkim, ale Kiercka zapola jednemu wojokowi, no ale symbolicznie wszystkim. Tu zaroski po lewej, zaroski przy brzegu Regula Wilhelm. Reguła albo Regula, tak jak wtedy się to szrajbowało, szeregowy 516 rezerwy armii niemieckiej. Nie wiadomo kiedy się narodził, umrzył Polek 4 września 1915 roku na zaczątku wojny. Obok Biały Stanisław wojok też niemiecki. W 19 roku toż i po wojnie umrzył. Mono i kaś dogorywał i w Lazarycie umrzył. Kaś jakieś rany miał. Dobre, oddawam z oca tym wszystkim wojokom, a szczególnie naszym ojcom, którzy w niemieckiej i austriackiej armii się bili. Oni nie chcieli iść na ta wojna, no ale byli obywatelami niemieckimi i austriackimi. Bez to musieli. I mocka za ich polegli. Są my we Jonowie, no ale nie we tym katowskim, który je we Lenikisza, no ale we Mysłowskim Jonowie. I zobaczcie, jak to wygląda. Stare chałupy, troszkę nowsze. Puknijcie się.
Za nami gruba Mysłowice. Napoczęła fedrować w 1837 roku, kiedy to nadano pole Danzig. To je pole, które dzisiaj je na placach gruby, no, które już nie fedruje. Gruba była tukej w tajli piosek, no i dali do centrum Mysłowic. No ale piosek to już je tachoby Mysłowice genau. Dzisiaj ustał się szacht, ustały się jakieś zabudowania, ale co jeszcze trzeba powiedzieć, w 1901 roku na tej grubie, jako pierwszej grubie na świecie, wykorzystano na szeroko skala podsadzka hydrauliczna do wypełniania pustek po eksploatacji węgla. W 2007 roku pokuplowano ta gruba Mysłowice ze grubą Wesoła, o której się powiemy w ostatnim trzecim tajniku, a w 2008 ostatnio tona węgla wyjechała tutaj ze gruby Mysłowice, a 10 lat nie skorzy, to je w 2018 roku spółka restrukturyzacji grubów wybuliła mocka w obiektu, no i widzicie, niewiele się ustało. 8 szachtów, jeśli się nie mylę, było. Dzisiaj nie wiem, wiele je. Do jednego jeszcze pojadymy, kiedy został zrewitalizowany. Na tej grubie robił też Waldemar, członek Śląskiej Ferajny, którego pozdrowiam. Robił też mój upa, Jork. No ale on robił pod PRG Mysłowice. Między innymi robił też na tej grubie, no ale też we Łaziskach, na Bolesławie i na innych poza Śląskiem też. Ale co chcę wam powiedzieć przy tej grubie jeszcze o pierwszym powstaniu polskim na Górnym Śląsku, które wybuchło 15 sierpnia 1919 roku, a trafienie, które było tutaj, było przyczynkiem do tego. Nie ino tutaj, bo też na innych grubach. No ale co tu się działo? Pora tausendów personów protestowało, co by dostać Geltag przy torze. Grenzschutz otworzył do nich ogień. Poginęło 7 personów. No i to stało się przyczynkiem do pierwszego powstania polskiego na Górnym Śląsku. A po jakiemu w ogóle tak to się skończyło, co Poloki zaczęli bić się? W 1918 roku kończy się pierwsza wojna. Niepokoje, nie wiadomo co z tym placem absztimungowym kaj Górny Śląsk będzie przynależał. To je po pierwsze wysoko inflacja, spadek produkcji, to je bezrobocie i brak żywności w geschäftach. A jak ludzie nie mają geldu, jak nie mają co jeść, no to protestują. No i tak to było. To najprzód były protesty społeczne, nie nacjowe. Na grubach reskirowali głównie Ślązoki ducha niemieckiego. No ale co do załogi, to była mieszano. I Ślązoki ducha słowiańskiego i germańskiego. I nawet więcej zawodowych ferajnów było ducha niemieckiego niż słowiańskiego albo polskiego, bo tu zza Brynicy, zza Przemszy też byli robotnicy, grubiorze. No ale Poloki wykorzystali te niepokoje społeczne do tego, co by wzniecić ta nacjowo i na nacjowe niepokoje, co by to przerobić. A wykorzystali to Korfanty i jego banda wykorzystała to, no i wybuchło pierwsze powstanie polskie na Górnym Śląsku, no ale one zostało gibko rozbite po paru dniach. Już wojoki niemieckie zrobiły Ordnung, bo wojoki niemieckie w 1919 roku jeszcze tu były. W 1920 przy drugim powstaniu polskim na Górnym Śląsku już ich nie było. Nie było regularnej armii
niemieckie. A skąd to wiem, skąd to takie informacje, bo niektórzy się po tym ciepają i gadają, co ja godą. No ja we szulach cyganiom, we szulach robią propaganda, trzeba czytać, roztomajte artykle, buchy, też profesora Kaczmarka, bo to jest persona, która richtig dobrze ten temat opisała i jest to jakiś autorytet, jeśli się rozchodzi o te kwestie. W sierpniu 1919 roku było też takie wydarzenie, które odbiło się w Zeitungach i niemieckich, i polskich, i śląskich. W tym roku persony, które tu strajkowały, które kaś z giwerami lotały, postawiono pod sąd wojenny i zakludzono na ring. Tam jest taka tabulka i zmajstrowano publiczną egzekucję. Niemieckie wojoki zmajstrowali publiczną egzekucję. Robili to w świetle prawa. Oni mogli, bo jak to był tu plac abstimmунgowy, to mogli takie coś wykonywać jako właśnie sąd wojenny na tych roztomajtych powstańcach, bandytach, ci, którzy mieli jakieś gewery. I to było coś jednorazowego. I no, nawet niemieckie Zeitungi krytykowały, że była to publiczna egzekucja, która zdarzała się ino w czasie wojny, a ostatni raz kaś w XIX stuleciu. A 1919 rok, no to już nowe stolecie i to był szok, nawet niemiecki Zeitung to skrytykował. No, rozchodziło się o to, co by odstraszyć potencjalnych inkszych propolskich bandytów, którzy chcieli tu zagrozić temu Ordnungowi na Górnym Śląsku. No i tak jak godą, niemieckie wojoki miały te rechty. To od komisji tej alianckiej zostało przyznane, co oni mogą Ordnung robić, no i sądy wojenne. Znajdujemy się we Stadtteili Mysłowic Bończyk. No a za nami szacht Bończyk, pierwej Otto. Fungował od 1911 roku. Zlikwidowany w 1984 roku, no a cały czas był Luftschachtem. W 10 lat nie skorzy po zawarciu jeszcze wachty szczuwachową ze Gruby Mysłowice. W 2012 roku otwarto restaurację. Prywatny inwestor, który pora lat rewitalizował ten postindustrialny budynek. No, turmu szachtowego już nie ma, no ale są budynki. Tak jak na Nikiszu szacht Wilson, no to też nie ma turmu, no ale jest galerio. Dobre, no i co tu jest? Restauracja i sale konferencyjne. Teraz mamy tu jakiś fajer, monokomuniła albo coś, bo do restauracji nawet nie można wleźć, jeszcze mięte rezerwacją. I właśnie Górny Śląsk może się poasić tymi i industrialnymi, ale też postindustrialnymi obiektami, które zostały zrewitalizowane i dano im drugi żywot. Kończymy nasza rajza po Mysłowicach. No, ta pierwszotajla tej rajzy w Stadtteili Ćmok. A co we Ćmoku? Lasy, które były i są, a kiedyś werki, dwa małe werki. Rozali i Aleksander. Dzisiaj tu mamy adres Huta Rosalia, Tankstella Powstowo. Co jeszcze? Kiedyś tu był Biedaszacht. A ja wam pokazał dzisiaj kąsek zaś fajnistego Śląska. Nie pokazał Rzeszczyńskiego, bo tak jest przy dużych miastach. No już widzicie, chcę jak najwięcej pokazać na czytajliki, że kto potajlował. No ale to co macie we przebitkach, to werciłoby się wspomnieć, coś powiedzieć i przy Bauverein, i przy Lazarecie, i przy Sundzie, i przy Rathausie. Ale żech nie powiedział, bo film by musiał
trwać pora godzin. Nawet we przebitkach nie macie wszystkich fajnistych budynków. Jakoś willa, to jakieś starokamienica, starej familii. Nie ma wszystkiego. Bo właśnie tym się charakteryzują miasta. Nie wiadomo od czego zacząć, nie wiadomo czego się chycić, nie wiadomo co wybrać. I niektórzy powiedzą, musiało być to, a tyś tego nie pokazał. No ale to jest mój wybór. Toż musicie to zaakceptować, ewentualnie szrajbnąć, co byście inszego pokazali. Za tydzień co? Między innymi drajekę, no i chyba najbardziej znano persona ze Mysłowic w rozumieniu dzisiejszej administracyjnej granicy dzisiejszego miasta. Mam nadzieję, że uda się trafić z tą personą, bo to jest fezosna persona i do mnie fez też znacząco, jeśli się rozchodzi o Śląsk i moje takie śląskie zapatrywania. To już werci się mnie filować, werci się mnie abonirować, werci się filować Facebooka, Instagrama i abonirować, czyli subskrybować, dzwoneczek, knefel, bo co tydzień, co piątek nowe tajliki. Jo durś robię to do was, chociaż czasem jeżek już zmęczony. Dziękuję za dzisiaj, bawcie się, pysk.